2021 hk'awꞈ Maˇ chi ha pa 2 nyi, shiˉ peuˍ 2 nyi, g'aˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 21. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 21. Awˬ lawn k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te-oˆ. Paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ chawˇ geh laˬ leh ca hk'aˇ maˍ la ve ceˇ. Shu mehˍ ngaˬ k'o maˇ nyi gaˇ. Lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ, tuˍ jaˇ, neˇ jaˇ tehꞈ tiˇ k'oˆ laˇ ve. K'oˆ tehˬ tehˬ k'o, ngaˬ suh laˇ k'o, ngaˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ suh ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ peuˬ ve yaˇ. Chi ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ ve hkawˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ chawˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hpaˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ aˉ poꞈ teˇ maˬ hk'ai maˍ laˇ. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo nuˇ teˇ hkeh vaꞈ teˇ hkeh hu a ve awˬ hk'aw lo, nuˇ leh vaꞈ chi awˬ chawˇ te daꞈ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ vaꞈ chi awˬ nuˇ geh lo laˬ leh k'oˆ ve, Awˬ chawˇ nuˇ-oˬ, nawˬ aꞈ k'o yehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ haꞈ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ tcuh kaꞈ tcuh piˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ te g'a ve, nawˬ cuˇ yiˍ g'a taw piˇ g'a ve, awˬ yehˉ kaꞈ paw piˇ g'a ve, nawˬ tcuh sha jaˇ ve pa taw, nawˬ aꞈ haꞈ ve hkawˇ, k'oˆ tehˬ k'o ngaˬ kaꞈ haꞈ laˇ cawˇ ve k'oˆ ve ceˇ vaꞈ chi. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve oˉ k'oˍ shiˍ kaꞈ yawˇ hui cawˇ caˇ ve, ngaˬ ve hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ yawˇ hui cawˇ caˇ ve, ngaˬ ve awˬ shaˍ kaꞈ, ngaˬ ve awˬ chu aꞈ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ ve awˬ g'uˬ tehˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hui dawˇ cawˇ jaˇ leh, caˇ chehˇ ve hk'e kaꞈ, ngaˬ k'o nawˬ hk'e taw taw maˇ haꞈ tehꞈ vaꞈ chi awˬ nuˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ chi teˇ hkui dawˇ nyi leh, hpehꞈ g'a ve teˇ maˬ tiˉ k'o cawˬ. Ngaˬ nuˇ awˬ hk'aˇ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ bon cawˬ tuˬ te piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ leh nawˬ suh htaˇ hehꞈ, yawˇ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve leh hehˉ-aw tehꞈ k'oˆ piˇ ve. A poˍ chi ve htaꞈ yehˬ shehˍ sha hteˇ lonˉ htaꞈ yawˇ ve awˬ chawˇ chi hk'ai maˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ leh nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ciˉ caꞈ teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ suh laˇ k'o, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi aꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve, ga piˇ tuˬ ve tanˇ piˇ-aˉ-oˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ chi teˇ hkui teꞈ chehˇ a htaˇ k'o, nawˬ maˇ tanˇ maˇ luˬ shu aꞈ maˇ ga leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve pa taw shu chi hk'e k'oˆ ve yoˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hehꞈ daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve laˇ. Ngaˬ suh laˇ k'o, ngaˬ ve mehˆ shiˍ, ngaˬ ve nyi ma shiˍ, ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh chi hpaˇ chi ma oˇ ve htaꞈ te piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a htaˇ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ a htaˇ ceh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Suh laˇ k'o awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Hk'aˆ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, venˇ hk'aw lo k'ai leh tcuh ca huˉ e te ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw juˇ laˬ ve hk'aw yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh yawˇ hkuiˉ nuˇ caˆ cheˆ e laˇ leh, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo cawˬ ve hk'aˆ teˇ maˬ hpaw a laˇ ve shaiˍ k'oˆ piˇ a ve, Ngaˬ hkuiˉ nuˇ caˆ cheˆ laˇ leh maˇ tcuhˉ k'ai chaw tehꞈ haˉ, ngaˬ hkuiˉ nuˇ caˆ k'awꞈ vuiˬ laˇ k'o k'awꞈ k'awꞈ la k'o keu leh tcuhˉ tehꞈ haˉ la tehꞈ haˉ mehˍ k'oˆ ve, tehꞈ haˉ tehꞈ haˉ k'oˆ ve ceˇ. K'awꞈ la leh hkuiˉ nuˇ caˆ vuiˬ laˇ leh k'awꞈ keu leh hkuiˉ nuˇ chi k'awꞈ tcuhˉ k'ai ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ gaˬ leh hk'aˆ hk'aw chaw naˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ chaw naˬ chi naˬ laˇ ve pa taw, venˇ hk'aw lo k'ai ca taˆ gu e te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'aˆ paˇ gaˬ leh suh sheˍ ve. Chi pa taw, htaꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ hui venˇ hk'aw k'ai leh mawˇ kaꞈ vuiˬ cawˇ sheˍ ve. Chi pa taw chaw suh ku chi venˇ hk'aw taˆ k'ai maˇ g'a ve pa taw, nawˬ ve shaiˍ aˉ k'aꞈ teˇ peuˬ tehꞈ haˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, oˇ chaw suh ku tehꞈ haˉ maˇ hpehꞈ. Taˇ te taˇ te haˉ taˆ k'oꞈ e tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Chaw yaˇ awˬ suh laˇ k'o, cheˆ a ve hkuiˉ nuˇ teˇ caˆ, hkuiˉ nuˇ teˇ ceh hk'e ceh kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e htaˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ a htaˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ awˬ pon ngaˬ teꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ kanˉ ngaˬ te tuˬ ngaˬ teꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ k'oˆ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na gaˬ yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ liꞈ htaꞈ te leh Hpiˇliˇmonˍ liꞈ hk'a gaˬ hk'a peu-eˬ 13 dawˇ, yawˇ tiˉ bvuhꞈ aˉ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ 13 dawˇ hk'a gaˬ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. K'o yawˇ nyi ma pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ bon maˍ toˆ ve le, Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ le, Aˍshaˆ maˇ naˇ mvuhˇmiˬ leh oˇ Iˉtaˍliˍ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ naˉ, yawˇ bon maˍ toˆ ve yaꞈ k'aw lonˉ shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ k'ai taˍ ve teˇ kaꞈ peuˬ Yaꞈ k'aw teˇ pawˆ k'ai k'o awˬ hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ mawˬ ve, lehˬ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ chehˇ leh maˍ piˇ ve te leh yaꞈ k'aw lonˉ shehˆ pawˆ k'ai taˍ ve. Awˬ leh meuˇ Iˉtaˍliˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve teˇ pawˆ shawˍ k'o awˇ pawˆ hk'a dehꞈ yawˇ awˬ to bon maˍ toˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi leh ve awˬ ti lehˬ, Iˉtaˍliˍ mvuhˇmiˬ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ shawˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ shawˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ lo hk'a gaˬ yawˇ k'ai leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve, yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Suh htaˇ hehꞈ, ngaˬ cawˬ-a ve mawˇ nawˬ hui yehˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ tuˬ laˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ-a htaˇ, cawˬ ve mawˇ shiˍ-a ve cuˇ yiˍ puiˉ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh chaw maˇ maˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ laˇ. 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 17 awˬ hk'aw lo, ngaˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ chehˇ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ g'a hto maˍ piˇ tuˬ sheˍ tehꞈ, chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto maˍ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 9 ka naˆ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ g'a te ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ kanˉ te maˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ bon kanˉ te ve shehˆ hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˍ lo chehˇ leh loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve a shaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha awˬ pon ceh tiˉ teꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mawˇ la ve, teˇ nyi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi peuˬ k'ai ve k'oˆ ve chaw, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, kanˉ maˇ te g'a ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi suh mvuhˇmiˬ htaꞈ neˇ la chehˇ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi shaˍ teˇ shaˍ ngeh la chehˇ ve, chi pa taw teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi G'uiˬsha htaꞈ piˇ taˍ leh awˬ bon cawˬ leh daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ te taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Suh-a laˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ-a laˇ k'o, zuhꞈ-a laˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Kanˉ te g'a ve awˬ yanˇ htaˇ kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ-a htaˇ, kanˉ te g'a ve mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ htaˇ, awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ paw la ve awˬ nyi nawˬ piˇ laˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ peuˬ k'o, g'a suh tuˬ ve awˬ nyi kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ cawˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ leh awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui zuhꞈ yaˇ jehˇ yaˇ hpehꞈ leh teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ ceh tiˉ ngaˬ hui kanˉ te tuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Suh laˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui g'a taˍ ve naˍ riˍ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ pon yehˇ chehˇ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shiˍ hpehꞈ jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh dawˇ pawnˍ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, kanˉ te maˇ g'a-o ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, suh tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, a shu yawˇ a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ te peuˬ piˇ g'a ve, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo kanˉ te g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ maˍ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.